ayŏng adơi gơmơi hmâo mơnit mông, gơmơi anai lĕ jing lơ sa dêh. Yơh lĕ. Akŏ blan 10 yơh anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdră anai lĕ, akŏ blan 10 anai mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi mơ̆ng anai pơtlon ta ƀuh tơlơi hơdip ta ñu jing laih hĕ. Ta tui rơgao laih, tơm tơlơi arăng lông lăng, mơ̆ng tơlơi pơhiăp, mơ̆ng tơlơi ñik ñak. Pơ kơ bruă lŏn čar ta mơ̆ng anai pơ anăp anai, kâo čŏp, tŏ akŏ blan 10 anai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi hơdip ƀôn sang ta. Lĕ pơ Mi, wơ̆t pơ Thái anai ñu hmâo đĭ pia mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih, phương hướng ih ƀuh hơdră anai. Dêh. Bơni kơ ih tơlơi tơña kơ ih, biă dah anŭn ta čang rơmang mơ̆n kơ abih bang bruă. Hiư̆m pă bruă ta ngă anăp pơ anăp mơ̆ng blan 10 anai, anai lơ sa blan 10, thun 2025, mĕt wa ayŏng amai adơi. Yơh, yơh. Tui tơlơi kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ kiăng thâo sŭ tơña. Yơh. Tơdruă, laih anŭn mă bruă hiư̆m pă, thâo pơlir hơbĭt. Yơh. Laih anŭn kiăng kơtưn, tui hăng tơlơi mă bruă ta kiăng hmâo, mơnơ̆ng hơget ta kiăng. Yơh. Tui mơ̆n tui ih ƀuh laih kơ thun sô rơgao, laih anŭn, blan sô rơgao, laih anŭn blan phrâo đĭ anai. Blan sô rơgao lĕ ih ƀuh laih kơ tơlơi brŏk ƀuah kơ ƀing pơ čar Mi dih, wơ̆t hăng pơ čar Thái, laih anŭn pơčah nao rai. Tui anŭn lĕ wơ̆t kâo pô yơh, biă dah ñu pơčah hăng ƀing pơ Mi dih. Yua dah anŭn dŭm hơdră ih ƀuh laih mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơlơi ngă ƀu djơ̆, tơlơi brưh mưč, laih tơlơi hil đet, kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi kơmlai kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ kâo čang rơmang, blan 10 anai, ƀing ih pŏk pran jua kơ ƀing ih, thâo khăp, thâo pap, lu hloh dơ̆ng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih dŏ čar Thái, ƀiădah dŏ čar Việt Nam, ƀiădah dŏ čar pơpă wă. Mơi ăt thâo mơ̆n kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn dŭm ta ih kiăng lĕ, kiăng khăp lŏn čar sosel đôč. Samơ̆ yua dah anŭn brơi kơ ƀing ih sŭ tơña kơ tơlơi pơhiăp. Ƀiădah ta ruah mă tơlơi pơhiăp, lu hloh ta hiăp, kiăng mă bruă, laih anŭn mă pran jua kơ ƀing ta, kiăng hiư̆m pă ta hmư̆ ñu mơak biă. Yua dah rĭm čô kơ ƀing ta kiăng sosel đôč kơ bruă kơ ƀing ta. Đaŏ, ƀu hmâo đaŏ, laih đaŏ tơpul tŏ tŏ, ta kiăng sosel đôč. Tơl ta truh pơ čar Thái, tơl ta truh pơ čar Mi. Ƀiădah hmâo mơ̆n kơ mơ̆ng lăm anŭn lĕ, đơđa lĕ đuaĭ kơ tơlơi pơdrŏng sah. Laih anŭn kiăng, ƀu kiăng ôh kơ tơlơi bruă kơ ƀing ta. Ƀiădah ñu lĕ đơđa lĕ mơi ƀu thâo chính trị ôh. Mơi ƀu thâo tơlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, wơ̆t hăng tơpul Hội Thánh, lăm kơ Krist ƀiă pô anai pô adih ôh. Mơi hil biă mă, samơ̆ dŭm tơlơi hơdră kơ ƀing ñu hmâo pơhiăp hăng kâo, pơhiăp hăng ƀing ih anŭn lĕ. Tơlơi anŭn lĕ, arăng lĕ anŭn lĕ, hiăp ƀlŏr lĕč đôč. Ră ruai ƀlŏr biă mă yơh ƀing ñu. Yua dah ih ƀuh laih kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, tơdah ta đuaĭ pơ čar Mi, tơdah ƀu hmâo kơ bruă. Kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo tơlơi truh, ƀiădah anŭn ta ƀu hmâo ôh tơlơi bruă ană ƀôn sang ta ur krao mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih hmâo ôh akŏ phŭn bruă kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n ta ƀu dưi truh ôh pơ čar rơngiao. Ƀiădah anŭn kâo ƀuh mơ̆n, kâo thâo mơ̆n, yua kơ abih bang kơ ƀing ih pơ Mi, ƀiădah anŭn ba đĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih, ƀing ih huĭ Yuan, pơnah pơdjai lui. Ƀiădah brơi kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh brơi kơ mơi mơ̆n. Ƀiădah mơi hiăp anai, mơi pơyơr pran jua kơ gơmơi. Ƀiădah anŭn djai klăm, djai mơguah hĭ mơi kŏn thâo lĕ. Yua bruă mơi đuaĭ anai, ƀu djơ̆ lĕ bruă tơlơi pơdrŏng sah. Ƀiădah anŭn đuaĭ tơlơi mơak mơai ôh. Mơi ba anăp kơ tơlơi djai, ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn mơ̆n, tơdah ƀing tơyŏng ta tơña wơ̆t ƀing ih, kiăng thâo bruă ta anăp anăp, ƀiădah blan anăp anai hiư̆m pă. Tui kâo pô lĕ kâo kiăng čang rơmang, ta plih ƀiă tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi ngă bruă kơ ƀing ta. Tơlơi čang rơmang kơ kâo kiăng lĕ, ơi Rông, ơi Tuyên, ơi Mŭt Blô, laih anŭn, sang pô ană čư̆, laih abih bang kơ phung djuai ania ta ƀing dih. Pơkra glaĭ jing sa. Anŭn kar thâo mă bruă anai yơh. Anŭn kar thâo mă bruă. Ƀiădah Ơi Adai ñu dŏ čang rơmang ƀing ta tơlơi pơgop. Mi Prăng ñu ăt dŏ čang rơmang kơ tơlơi ta pơgop. Tơdah ƀing ih mă bruă, ƀing ih laĭ anŭn, ôh, hlak kơ kâo. Anai hlak kơ, anai, kâo kah hmâo tơlơi tui. Pơglưh abih hlak kơ ƀing ih. Ƀing ih ta pơdŏng glaĭ hlơi dơ̆ng. Samơ̆ lĕ ngă khua lĕ ngă yơh. Samơ̆ ngă ha sa khua. Laih anŭn gao mơ̆n phŏm mơ̆ phŏ mơ̆ trương ñu. Anŭn kah ta ngă mơ̆ tui kiăng. Ƀiădah anŭn ƀing ih laĭ anŭn anai. Ôh, hlak kơ anai yơh, hlak kơ kâo rơman ih hmâo tơlơi tui, hmâo tơlơi krŭ. Ƀiădah anŭn ih laĭ anŭn, ôh, hlak kơ kiăng pơkăl anai yơh, hmâo hăng tơlơi ur krao. Pơ ƀing dih dơ̆ng pơkra mă hlơi anai dơ̆ng, ôh, hlak kơ mơi yơh djơ̆, mă kơkuh rup rơman, ƀiădah kơkuh rup mơnơ̆ng mơnuă. Samơ̆ dŭm tơlơi anŭn anai, kâo ƀuh tơlơi pơčah tơdruă ta anai. Samơ̆ sĭt nik ñu kơ ba glaĭ kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi tŭ yua. Čô lĕ čô khua, čô lĕ čô prŏng, čô lĕ čô djơ̆, čô lĕ čô djơ̆. Samơ̆ đŭt nuč ñu. Yuan ta ƀu blah, ta blah ñu ñĕč tơdruă ta dih. Yơh tê. Kâo ƀuh hrup anŭn. Mă pơ Mi, mă pơ Thái. Mă pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Tơ̆ng ngă tơdruă jing. Ih ƀuh lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk kâo ƀuh mơ̆ yă, kơ rơnŭk Nhật, rơnŭk Prăng, rơnŭk ană Trung Quốc. Ƀiădah Khač nao pơ ta. Kâo yap mă mơ̆ng rơnŭk Prăng, rơnŭk Yuan cách mạng, wơ̆t rơnŭk Yuan Cộng hòa. Ih ƀuh lĕ, Prăng iâu pơthưr kơ ta ngă than ñu. Pơ dơ̆ng anai Yuan Cộng hòa dơ̆ng anai iâu pơthưr ngă than ñu. Yuan Cộng sản mơsĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng pơblah tơdruă ta djơ̆ hmâo hăng tơlơi pơdah ôh. Samơ̆ đơđa lĕ anŭn, đơđa rơgơi kơnâo dŏ Mi, ka ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi rơgơi. Rơgơi kơnâo. Tơlơi rơgơi kơnâo, tui kâo ƀuh lĕ, ƀơi črăn anai lĕ met wa ayŏng amai adơi. Pơ lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo pơmĭn lĕ ƀing ih thâo hluh ƀing ih dŏ pơ čar Mi dih. Chính trị kơ ƀing ih prŏng. Samơ̆ đŭt nuč ñu kâo ƀuh anŭn kơnơ̆ng pơblah tơlơi tơdruă ta đôč. Đơđa lĕ Yuan kơ ñik ñak kơ ta, lĕ djơ̆ mơ̆n. Yuan ngă kơ ta tui anai tui adih djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ ƀing ih ƀu khĭn ôh pơhiăp brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆ kâo čang rơmang blan 10 anai. Ƀing ih anăm ngă dơ̆ng tah tui ta đưm đă ră hlâo. Ƀing ih anăm ngă dơ̆ng tah tơlơi dŏ mă kơnăm mơmŏt. Laih mlŭk mgu. Brơi ƀing ih thâo hluh biă. Kơñăm biă. Pơthưr ană ƀôn sang kơ ih biă. Anăm laĭ ôh lĕ kiaŏ tui kâo tơlơi tui. Anăm laĭ kiaŏ tui dih tơlơi tui. Kâo čang rơmang abih bang ƀing djă akŏ pơ čar Mi. Wơ̆t glaĭ jing sa. Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Mi Prăng či thâo pơkra kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta lĕ anŭn hla kơ anai, khua anai, hla kơ dih, khua dih, pơsua pơkră pơkrĕng kah hăng asâo kơ tơlang anŭn. Rơngot biă mă ih met wa ih. Ană ƀôn sang djai yua. Ană ƀôn sang djai yua. Ñu djai mơ̆ ñu gơ̆ tha lĕ. Kơ đŭt nuč ñu hrup anŭn anai anŭn. Ih ƀuh. Tơlơi krŭ anai anŭn, ƀu hmâo biă thŭn anai ôh. Mơ̆ng 1958 dih. Truh ră anai ƀing ayŏng adơi. Tơdah kâo yap mă anŭn mơ̆ng 2001 laih truh ră anai kŏn kơ kŏn djơ̆ lĕ mơ̆n. Yua kơ rĭm čô kơ ƀing ta kiăng soi ôč bruă anŭn. Bruă kơ ƀing ta ră anai dŏ pơ čar Mi phun rô tơdŏ mơ̆n. Kiăng mơ̆n bruă kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Pơ lĕ rơnŭk mơi anai, truh rơnŭk mơi anai, mơi kiăng mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu kiăng ôh, yua mơi kiăng yơh mơi khĭn hơtai hiăp Yuan. Tơdah mơi ƀu kiăng mơi ƀu hơr ôh. Tơlơi mơi bruă arăng anŭn lĕ. Yơh, yơh, lĕ mơi thâo mơ̆n tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Ƀiădah tơlơi ƀuh ƀơ̆ng pơdrŏng sah hă, hmâo kơmlai hă, bruă anŭn lĕ. Ta lĕ kiaŏ tui hăng tơlơi Ơi Adai ñu brơi mơyun ƀing ta. Samơ̆ bruă pơhô, bruă djŏp mơta lĕ ta. Tơdah kơnơ̆ng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng lĕ, mơi tui ngă mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, yua dah mơi kiăng biă mă yơh khăp kơ lŏn čar kơ ƀing ta, tơl mơi pơsuh kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ mơi pơsuh anai mơi hil nač kơ ƀing ih ôh. Mơi kŏn ñik ñak kơ ƀing ih lĕ. Mơi pơsuh anai mơi kiăng kơ ih thâo hluh. Thâo sŭ tơña, lĕ thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ mơi suh anai, mơi kiăng hiăp sat ƀing ih, kiăng pơdjai ƀing ih ƀu hmâo ôh. Mơi ƀu hmâo tơlơi phiăn hrup anŭn ôh. Laih anŭn dơ̆ng ƀing ih mơ̆n ba akŏ, laih ƀing ih mơ̆n hơngah kơ mơi, mơi rơngot biă mă ayŏng adơi. Tui mơ̆n blan 10 anai, kâo čang rơmang kơ ƀing ta mă bruă đĭ ai. Sa ai sa pran sa jua. Laih kơjăp tui dơ̆ng. Laih tơdah ƀing ih tui pơklaih djăp ană mơnuih kơ ƀing ta dŏ lăm kơdăp lăm čar ană Thái, čar Siam anai, tŭ tơlơi tơnap tap, tơdah ƀing ih ngă tui, ƀing ih khŏm pơklaih yơh. Tơdah ƀing ih ƀu ngă ƀu tui, samơ̆ ta ƀu thâo ngă lơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ tơlơi tui anŭn mơ̆ng ta pô ôh. Tơlơi tui anŭn lĕ mơ̆ng UN. Tơlơi tui lĕ mơ̆ng khua prŏng kơ čar Thái anai. Ƀing pô phun kiă kriê anŭn lĕ. Djơ̆ lĕ, lĕ. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, kâo čang rơmang mơ̆n kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing tham dŏn pơ Mi dih. Kâo čang rơmang kơ ƀing ih ur krao pơ Mi dih, ur krao lu hloh dơ̆ng. Tơdah lĕ anŭn tơlơi djơ̆ hơdră kơ bruă kơ ƀing ta anai, tơdah lĕ anŭn ƀing gơmơi hmâo tơlơi hră pơar. Kâo khĭn mơ̆n kơ tơlơi ur krao pơ sang UN hă. Ƀiădah pơ kơnuk kơna Thái hă. Kâo khĭn, ƀu djơ̆ lĕ kâo ƀu khĭn ôh kơ bruă anŭn. Yua dah bruă hơget kâo nao, kâo khăp kơ gơñu lĕ, kâo ƀu thâo lui raih ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih kiăng kâo pơtrŭt nao lĕ, ô, ih nao tơdah ih mơ̆ hơtai nao ur krao pơ čar Thái. Yua dah mơi mơ̆ hră pơar met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah anŭn tơdah tui kâo tui ƀing ih dŏ pơ Washington DC, ƀiădah anŭn hmâo kâo pơmĭn. 3 blan kâo nao wơ̆t, 2 blan kâo nao wơ̆t. Kâo pơmĭn hrup anŭn. Ih ƀu pơsuh pran jua arăng, tui hrup mơi ngă YouTube, tơdah mơi ƀu hiăp nao ôh anăn ƀing ih, ƀing ih ƀu hmâo lăng kơ mơi. Ƀing ih ƀu thâo hluh kơ bruă anŭn, hơget mơi kiăng. Tui mơ̆n tơdah lĕ anŭn mơi hiăp ñik ñak kơ ƀing ih, ƀiădah tơlơi ƀing ih yua kơ ƀing ih ƀu thâo hluh bruă mơi kiăng. Bruă mơi kiăng lĕ ƀing ih lăng kơ hmư̆ mơi hiăp anai. Plih ƀiă pran jua kơ ƀing ih. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ lĕ mơi kiăng hil ih, lĕ plư ih, ƀlŏr ih, lĕ hiăp pơčut ih, kiăng ih djai ƀôdah anŭn lăm kơ tơngan arăng hmâo ôh. Tui kâo pô, kâo ƀu thâo kơ adơi ayŏng kâo pơkŏn. Yơh lĕ. Tui anŭn mơ̆n kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi laih anŭn čang rơmang mơnơ̆ng hơget dơ̆ng ih kiăng hiăp laih anŭn tơña. Ok. Bơni ih lu sat lĕ yôm phăn, ih pơblang kơ ană ƀôn sang ta ñu ƀuh klă thâo pơmĭn. Mơ̆t wĭt wơ̆t khŏm tuan plơi pla tui čar ñu dim sĕ mơ̆n. Anŭn mă sa kơtrĕč dơ̆ng kiăng tơlơi dŏ, pă mơnit dơ̆ng, kơ tơlơi yit lĕ. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă, ih hlâo dih ih dŏ pơ Kur. Jơ̆ lĕ. Thun kơ ih dŏ pơ Kur lĕ. Kâo dŏ pơ Kur lĕ mơ̆ng blan 1 thun 2025. Lĕ truh pơ blan 3 thun 2017. Anŭn tơña ih ƀiă kơ ayŏng adơi đưm đă ră hlơi dih anŭn dŏ kơ tơlơi čar Kur anŭn pap ñen dih. Pơ čar Kur anai, ih dŏ čar Kur hăng pơ Thái anai, ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Pơ čar Kur hăng čar Thái anai, anih ƀơi hmâo tơlơi rŭng lu. Rŭng yua kơ bruă lĕ tơlơi tơpul anai tơpul adih. Pơ Kur hmâo tơpul lu mơ̆, pơ Kur anai. Tui pơ Kur anai lĕ, kâo pô lĕ kâo dŏ amăng trại lĕ. UN ñu wai pơ anŭn. Ƀiădah anŭn hmâo mơ̆ kơ tơpul, ƀiădah anŭn hlăm hlăk anŭn lĕ, yua dah anŭn, ơi kơ kơsal ñu kơ jĕ kar ngă ôh. Či ñu kâo ƀuh mơ̆n anŭn lĕ, hmâo mơ̆n dua tơpul. Dua tơpul. Tơpul lĕ, mơnuih sa lĕ tơpul gah wa ơi Rông. Lĕ mơnuih dua lĕ tơpul gah ơi Kơk. Ƀiădah anŭn kiăng tui amăng lăm ih dŏ pơ čar Kur anŭn. Kâo hai pơmĭn, kâo ƀah ƀiă mă mơ̆n tơlơi pơmĭn kơ kâo. Ƀiădah anŭn mơi pô anŭn lĕ, mơi wai lăng mơ̆n anŭn lĕ. Mơi kŏn lĕ klah kơnung pha djuai Rơđê Bahnar Jrai lĕ mơ̆n. Samơ̆ hmâo mơ̆n amăng anŭn ƀiădah anŭn đa Rơđê. Ƀiădah đa Jrai. Hiăp lĕ mơi quản lý mơ̆n anŭn ƀiădah mă bruă mơ̆n anŭn lĕ klah kơnung pha djuai. Phân biệt đối xử Yuan lĕ. Anŭn yơh. Samơ̆ ƀiă mă kơ gơñu lĕ, kâo pô kâo dŏ pơ čar Kur lĕ. Ƀiădah anŭn kâo tui djru kơ gơñu khăm free. Khăm brơi ih jrao kơ ƀing ñu. Mơi ƀu hmâo ngă mơnơ̆ng hơget ôh. Samơ̆ đa pơčut lĕ anŭn gah Rơđê lĕ mơi ah, Jrai ah, klah kơnung pha djuai. Pơ đa tơ̆ng ană pơčut lĕ Jrai ah, ană klah kơnung pha djuai Rơđê. Hrup anŭn mơ̆n. Jing ñu anŭn lĕ ƀing đa ñu hmư̆ mơi ƀing mơi dŏ anŭn anai. Lĕ ƀu thâo gum gôp, lĕ ƀu thâo djru ôh. Samơ̆ kiăng tui kâo ƀuh anŭn lĕ, tơpul mơ̆n anŭn lĕ dua čô, dua črăn. Dua tơpul. Hlâo dih anŭn lĕ jing ñu tơpul wa gah Rông, lĕ tơpul gah ană ơi Mat Hom. Tŏ tui dơ̆ng anŭn lĕ, tơlơi rŭng răng pơ anŭn lĕ. Ăt mơsĕ tơlơi rŭng răng mơ̆n anai mơ̆n. Mơ̆n anai mơ̆n. Yua dah anŭn pơ anŭn lĕ jing ñu chính quyền ñu nao khĕk truh pơ anih anŏ tơm yơh. Lĕ anŭn kiăng ba glaĭ kơ mơi pơ čar Việt Nam. Ăt mơsĕ rŭng răng mơ̆n. Wơ̆t hăng klah kơnung pơ anŭn lĕ ñu ƀu khĭn ôh. Yua dah anŭn lĕ ñu huĭ mơ̆n đa kâo pơhiăp. Kâo pơhiăp anŭn lĕ, ƀiădah ƀu djơ̆ anŭn kâo hiăp yơh. Ayŏng adơi. Tơdah ñu lĕ anŭn lĕ, đa đa lĕ pơ kâo brơi mơtih anai, ƀing tơduă mơi mă bruă jik anai. Pơ sang ih jrao. Ñu lĕ ih dŏ pơ čar Kur ih klah kơnung pha djuai dih. Kâo ñu lĕ anŭn, ƀing gơ̆p ta anŭn mă bruă ih ƀu anŭn brơi lĕ mơ̆n. Kâo lĕ hrup anai. UN ñu kiăng kơ ƀing ta lĕ dŏ hơđong. Ñu lĕ pơ kâo anai yua hơget ƀing ih brơi kơ ƀing gơ̆p ta anŭn mă bruă pơ rơngiao. Pơ ih lĕ ih huĭ Yuan. Anŭn yơh. Samơ̆ mơi anai mơi wai biă mă. Samơ̆ đŭt nŭt jing tơ̆ng gơ̆p gih lĕ klĕ. Anŭn mă bruă tơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆n kâo ƀuh met wa ayŏng amai adơi, lu ƀing mơnuih čăm ƀuah, samơ̆ kâo kiăng tui kâo pơmĭn kâo. UN ñu kiăng ta dŏ hơđong lĕ kơ ta khŏm dŏ hơđong. Yơh, yơh. Tơdah lĕ ƀing ta kiăng anŭn mă bruă, ƀing ta kiăng anŭn ƀar hyu, yua hơget ta đuaĭ anŭn pơ čar Kur. Yua hơget ta kiăng kơ arăng iâu, yơh mơ̆. Yua hơget ta kiăng arăng wai lăng. Tơdah ih free anŭn, hơget ih kiăng nao dŏ kơdŏp ƀơi anŭn trại tị nạn. Anŭn yơh. Hrup anŭn mơ̆n hlăk anŭn tơlơi rŭng răng biă mă mơ̆n, kâo pô lĕ kâo juăt hăng ƀing công an prŏng. Pơ anŭn ñu wai lăng kâo. Tơdah ƀu hmâo ƀing ñu wai lăng sĭt nik mă arăng ba glaĭ pơdjai lĕ. Yơh. Kâo kiăng tui ñu anŭn, rĭm anih anŏ ñu ba anŭn kâo đa bưp trưởng công an tỉnh Ratanakiri. Đa bưp anŭn ƀing công an prŏng pơ Phnom Penh. Ñu giới thiệu brơi pơ anŭn. Tui anŭn mơ̆n ñu lĕ tơdah ŏng đuaĭ mơ̆ng kâo lĕ ŏng arăng mă sĭ lĕ ŏng. Laih anŭn anŭn ƀing hmâo mơ̆ ƀing tơpul than ñu ba anŭn kâo đa pơlông. Ayŏng adơi. Laih anŭn anŭn ñu tui duah mơ̆t mlam, ñu tui duah mơ̆. Ñu lĕ ŏng ƀu thâo công an mơi lu biă mă liên lạc hăng Yuan. Mơ̆ng Phnom Penh anai Yuan sô đĕč. Laih anŭn jing ñu kâo huĭ biă mă. Laih anŭn mơ̆ kâo kiăng anŭn ngă anŭn biă ană ƀôn sang thâo hluh biă. Laih anŭn anăm đuaĭ hyu yua dah pơ Phnom Penh Yuan sô. Anai sa dơ̆ng kâo tơña biă adơi sa črăn dơ̆ng. Yua ih dŏ pơ Kur. Tơlơi anai lĕ yua hmâo mơ̆ ayŏng adơi đa kĭ nao pơ Mi, pơ đa ƀu kĭ nao pơ Mi, hiư̆m pă hơdră anai adơi ih ƀuh. Tui hăng hơdră anŭn hlâo dih anŭn lĕ thun 2004, ƀiădah tŏ mơ̆ng thun 2004, pơ thun 2001 anŭn lĕ. Lĕ kiăng nao Mi lĕ nao sô đĕč. Đŭt nŭt ñu truh pơ thun 2007 lĕ 2008 anŭn lĕ. chính quyền Việt Nam ñu ngă kơtang biă mă yơh. Ƀơi čar Kur. Kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta, yua dah anŭn ñu ký kết anŭn nhân quyền laih ñu lĕ. Samơ̆ kiaŏ tui kâo ƀuh anŭn lĕ, đơđa anŭn lĕ pơ čar Kur, dŏ hlâo dih anŭn mơ̆n. Ta ră ruai djơ̆ anŭn pơt ba ha djơ̆ anŭn, ayŏng adơi ta, ƀiădah ta ayŏng Siu Kai. Ƀiădah pô mơnuih pô pơkŏn. Đơđa lĕ hil kơ gơ̆. Tui kâo ƀuh anŭn anai ayŏng adơi. Yua dah bruă hơdră anŭn lĕ ƀu djơ̆ anŭn ơi Siu Kai kơ lĕ. Yua dah bruă anŭn lĕ mơ̆ng kơ ơi khua kơ Ksor mơ̆n. Laih anŭn pơkĕ anŭn pơ anŭn wa Marcel. Laih wa Marcel tơ̆ng kiaŏ tui bruă ƀing ñu họp mơ̆n. Laih kiăng pơhiăp lĕ pơ akŏ čă anŭn tơlơi tổ trưởng ñu anŭn pơ anŭn čar Kur lăm trại anŭn. Samơ̆ yua kiăng kiaŏ tui pran jua ta khăp kơ kơđi čar. Ta kiăng mă laih anŭn kiăng hmâo, kiăng kơ rŏng laih anŭn arăng thâo pơkra pơ lŏn čar kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mơ̆ng mông kơplah anŭn ƀing ñu họp hrŏm hơbĭt anŭn lĕ jing ñu tui ta anŭn tơlơi ta kiăng anŭn ta ră yơh. Tơdah ƀing ih khăp lŏn čar ƀing ih anăm nao pơ Mi ôh. Anăm ký ôh. Anăm ký ôh. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn lĕ ta pơmĭn anŭn lĕ dua črăn. Tơdah ta kơjăp hăng tơlơi lŏn čar anŭn lĕ, ta khŏm tŭ tơlơi tơnap tap yơh. Tơdah ta ƀu kơjăp ôh, kâo kiăng nao klaih mơ̆ng anai yơh. Bruă anŭn lĕ arăng ƀu thâo pơgŏ lơi mơ̆n. Mơ̆ tơ hrup hăng ta lĕ anŭn ta dŏ pơ čar Thái anai. Tơdah arăng lĕ, ba rai hră bảo lãnh wĕ. Tơdah lĕ ih khăp lŏn čar lĕ, ih tŭ ư kơ ih pô ƀơi lah. Tơlơi tơnap tap, tơlơi anŭn brŏk ƀuah. Tơdah ih lĕ anŭn, kâo kiăng kâo ƀu khĭn ôh kơ bruă lŏn čar, kâo kiăng nao pơ čar Mi. Arăng ƀu hmâo pơgŏ kơ ih lĕ. Arăng tui truh mơ̆n. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, kơ păt glaĭ anŭn tơlơi tơña kơ ih tal dua lĕ, tal sa glaĭ. Tơlơi rŭng răng ƀiădah dŏ pơ čar Kur hă, rŭng răng hluh hloh pơ čar Thái. Tui kâo ƀuh anŭn lĕ, dua črăn anai rŭng răng sosel lĕ. Samơ̆ rŭng răng pơ čar Kur hlâo dih anŭn lĕ, ñu hmâo UN mơ̆ng Geneva dih. Ñu nao čuă ƀing gơmơi. Trực tiếp anŭn lĕ. Trực tiếp ñu nao hrŏm hơbĭt. Anŭn mơ̆n ñu lĕ, anŭn lĕ, mơi anŭn lĕ jing ñu mơ̆ng kơ mơi thâo krăn kơ ƀing ih. Jing ñu mơi mơ̆ng UN mơ̆ng Geneva lĕ mơi đa čuă kơ ƀing ih, mơnơ̆ng hơget mơi kiăng djru kơ ƀing ih mơ̆n anai. Samơ̆ mơi kŏn hmâo tơlơi tui, ƀiădah pơkra lŏn čar kơ ih lơi mơ̆n. Mơi kiăng pơtrŭt ƀing kơnuk kơna Kur anai, kiăng djru kơ ƀing ih pơklaih mơ̆ng anai hă. Ƀiădah hiư̆m pă hơdră. Tui anŭn mơ̆ng anai mơi rai. Kâo hmư̆ mơ̆ng kiăng kơ pô anŭn. Pô yă anŭn UN Australia, ñu kâo ur hia pơ anŭn lĕ, lu wơ̆t kâo ur hia. Kâo ur hia lĕ mơnuih sa lĕ, kâo ƀu kiăng ôh glaĭ pơ čar Việt Nam. Mơnuih dua lĕ kâo kiăng kơ ƀing ñu pơklaih ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆ng anŭn. Tui anŭn mơ̆n ñu laĭ pơhač hrăm kâo lĕ, ñu laĭ anai. Ih lĕ mơi hmâo pơklaih ôh. Yua dah tơlơi phiăn họp anŭn lĕ, ƀu djơ̆ mơ̆ng mơi lơi mơ̆n. Yua mơ̆ng anŭn kơnuk kơna Kur. Kơnuk kơna Kur lĕ kiăng pơklaih kơ ƀing ih, samơ̆ mơi lĕ mơi can thiệp yơh kơ bruă anai. Tơdah ƀing ih pơklaih ƀing ih anŭn, ƀing ih či djai yơh. Samơ̆ tơlơi họp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng mơi ôh, mơ̆ng hơdră kơnuk kơna Kur. Tui anŭn mơ̆n ñu hiăp pơhač hăng kâo, ñu lĕ khŏm gir yơh, mơi ƀu hmâo pơklaih kơ ƀing ih ôh. Anŭn glaĭ anŭn lĕ tơlơi ƀing ih. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ta ƀuh lĕ kơ tơlơi rŭng răng prŏng, rŭng răng prŏng biă mă. Kơnuk kơna Yuan ñu nao truh anŭn. Samơ̆ pơ anai mơsĕ mơ̆n. Ăt rŭng răng mơ̆n kơ ta hăng kơnuk kơna Yuan. Ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan lĕ ta kơdŏng kơ gơñu. Kiăng tự trị. Laih anŭn ih ƀuh laih. Samơ̆ črăn kơ lu đảng phái anŭn lĕ, pơ anai rŭng răng biă mă. Anai lu. Lu biă mă. Lu khua anai. Đảng phái lu khua. Mơ̆ng djai anŭn, yua ta, Wa Ma Thom anŭn. Ơi kơ Ksor anŭn. Tui ta ƀuh anai lĕ. Hơdră ta ƀeng. Kha ñu pluh tui. Čô lĕ čô khua. Čô lĕ čô pô lŏn. Čô lĕ čô pô. Tui anai tui pah pah yơh, lăm mơnuih ta ñu pơhiăp anŭn. Anai tui, tơlơi ih pơmĭn, ih ƀuh ñu iâu cập nhật thông tin hàng ngày ih. Hăng yơh tăm blan tăm yơh. Tui ih ƀuh ră anai hmâo tlâo tơpul, pă tơpul ih. Tơpul Wa Ma Čăm sa ih. Tơpul Miệt Tuyên Mơ̆ng Bli dua ih. Tơpul Wa Ma Thom, Wa Ơi Mơtut tlâo anai yơh. Tơpul ană čư̆. Ih lăng pă tơpul, tơpul ƀai tui ngă bruă ƀôn sang ta anai. Tui kâo mĭn lĕ abih bang kơ ƀing ñu mă bruă sosel đôč. Samơ̆ črăn ñu mă bruă lĕ djơ̆ hă ƀu djơ̆ ta ƀu thâo. Kâo mĭn tơdah kâo lĕ ƀu djơ̆ lĕ kơ soh mơ̆n. Soh mơ̆n. Tơdah kâo lĕ anŭn, ôh, ƀing anai anŭn mă bruă anŭn ƀu ai ôh, kơ ƀu djơ̆ lĕ. Tơdah lĕ gơ̆ mă bruă ƀu djơ̆ lĕ ta tơngan anŭn. Ta mă bruă djơ̆ yơh. Samơ̆ rĭm kơ ƀing ñu lĕ kiăng tơlơi rơngai sosel yơh. Samơ̆ djơ̆ yơh, pă pă ta ih lĕ ta ƀuh lĕ anŭn, ană ƀôn sang thâo. Tui hă anai lĕ ană ƀôn sang Đêga pơ Việt Nam dih hă anai ih thâo mơ̆, kơ ană tơpul ƀai, nổi bật nhất hă anai. Pơ Mi dih. Kâo ră anŭn, gleh mơ̆n. Yua dah tơlơi tơnap hă anai anŭn lĕ. Ƀing anŭn lĕ, hmâo pă tơpul lĕ, hmâo sosel. Tui kâo đề cập thông tin hă. Hmâo tơ anŭn, hă anai anŭn lĕ jing ñu kiaŏ tui ta ƀuh biă anŭn. Tơlơi rŭng răng ih, Yuan hil ih. Tơpul ƀơi Yuan hil biă mă. Yuan hil anai nè. Pơ Việt Nam. Samơ̆ tui ƀing arăng laĭ pơ kâo anŭn, dŭm čô, klâo pă čô nao krư̆. Ƀiădah anŭn dua blan anai kâo. Jing anŭn tơpul sang tơpul anai čư̆. Sa. Dua dơ̆ng lĕ, gah anŭn Ƀar Maih, ƀiădah anŭn gah Bơngông. Anŭn lĕ tơpul Ama Čăm. Laih anŭn, klâo dơ̆ng lĕ gah Dak Lak tih anŭn, tơpul Wai Duen, wơ̆t hăng gah anŭn, tơpul gah anŭn Republic, gah ƀing Wa Rông. Ƀing ñu hmâo sosel yua dah anŭn, ƀing ñu kiaŏ tui Wung. Wung. Mơ̆ tơ Wung gah Čư̆ Sê anŭn, hmâo mơ̆n ha klah gah Bơngông lĕ, tui kơ Wa Ama Čăm. Samơ̆ hmâo mơ̆n ha klah gah anŭn, gah Čư̆ Pưh đa anŭn, gah anŭn Čư̆ Pưh, gah anŭn Đăk Đoa. Gah anŭn, ƀiă kâo laĭ čư̆ a kơ lĕ. Đăk Đoa anai. Đăk Đoa. Ha sa dơ̆ng. Čư̆ Đăk Đoa ha sa dơ̆ng. Čư̆ kơ ƀai. Gah huyện mơ̆n lah ñu. Huyện Ia Grai. Djơ̆ anŭn, anŭn djơ̆ mơ̆n kơ ñu. Đơ̆k kơ ka djơ̆ lĕ. Čư̆ Prong. Čư̆ Pưh. Ka djơ̆ lĕ, ka djơ̆ lĕ. Kơ ƀai ƀai. Ñu kiăng Kon Tum lah, kơ lĕ. Gah Kon Tum anai hă? Gah Kon Tum, Sa Thầy. Sa, djơ̆, djơ̆ Sa Thầy ôh, xã gah ta mơ̆n, gah huyện thuộc tỉnh Gia Lai ta mơ̆n. Anŭn, tỉnh, anŭn, huyện anŭn. Kâo thâo anŭn. Tui anŭn mơ̆n jing ñu phara tơpul. Phara tơpul anŭn, phara ngă đảng phái yơh. Samơ̆ đŭt nŭt ñu, anŭn, ta lĕ trình diện pơ UN, công an anai. Jing anŭn mơ̆n ta ƀuh anŭn, đa lĕ anŭn, sang pô anŭn. Čư̆, ih ĕp website ƀuh lah. Ƀuh yơh. Tơ mĕt wa yơh mĕt tơ, kâo kăn thâo lĕ phân biệt lah mơ̆n, tơdah kâo lĕ anŭn, ô, Wa Y Duen kơtang. Samơ̆ kơnh than Wa Y Duen dơ̆ng ñu lĕ anŭn, ñu hil lĕ kơnh pơkŏn. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh anŭn lĕ mă kơtang, mă ƀu kơtang anŭn. Samơ̆ tơlơi yôm pơphan kơ ñu lĕ, mă bruă ƀu kơtang anŭn, abih ƀing ñu iâu sa đôč kâo ƀuh. Kâo lĕ tơpă anŭn, abih ƀing ñu iâu sa đôč. Tơdah anŭn, ƀing ñu kơtang anŭn, hrup hăng ơi Ama Thom tăm tih. Lĕ ñu hiăp pơ UN, djơ̆ pran jua kâo kiăng anŭn kơtang anŭn. Tơdah lĕ ƀing ñu hiăp, ƀu djơ̆ ôh pran jua kâo anŭn, kâo tơ̆ng lăng nua ñu anŭn. Djơ̆ hôl lĕ, ka ƀu tui ôh. Kâo tui kâo ƀuh hrup anŭn. Kâo ƀu thâo kơ ƀing ih ƀuh. Samơ̆ kiaŏ tui kâo ƀuh anŭn lĕ abih bang kơ ƀing ñu tơdu sa đôč anai. Ƀing ñu lĕ khăp kơ ta, samơ̆ kâo ƀu thâo ƀuh lăm pran kơ jua kơ ƀing ñu anŭn hoạt động chính trị. Samơ̆ tơdah ƀing ih kiăng hoạt động chính trị kơtang lĕ, ih phải tổ chức lâm thời. Anŭn kah hĕ, ruah yơh čô anai yơh. Anŭn kah ih mơ̆ mă bruă kơtang. Tui đưm dih anŭn, ta ƀu ƀâo kơ ơi Kơk kơ. Anŭn yơh. Samơ̆ ơi Kơk nao hlâo lĕ, truh ană ƀôn sang ta mơ̆ hăng mŭt nao anŭn. Ta či ƀâo mơ̆ kơ ñu. Anŭn yơh. Anŭn anai jing pơtô jing. Yua kơ anăn ñu jing. Jing djă akŏ ñu. Samơ̆ mơ̆ng ta djă akŏ anai hiư̆m pă lĕ, mă yơh kơ ta. Ƀing ih ƀu thâo kâo dŏ, kâo dŏ lăm anŭn hrăm quân đội chính trị anŭn ban anŭn. Ñu laĭ pơ kâo. Mơi hội Kơk Ksor. Ñu laĭ ŏng than Kơk mơ̆n hă. Kâo laĭ kâo ƀu thâo kâo klâo đĕ. Ƀing anai mơi bộ chính trị anŭn tiến sĩ thạc sĩ. Mơ̆ bình thường ôh ayŏng adơi. Ñu tơña kâo mơi hội biă mă Kơk Ksor ñu rơgơi. Ñu laĭ pơ kâo rõ ràng. Ayŏng adơi. Yua dah anŭn kâo ƀu kiăng ră ruai kơ tơlơi anŭn. Yua dah bruă anŭn lĕ, ƀă ƀing ih thâo yơh. Mơ̆ng ta truh pơ UN, mơ̆ng ta truh Liên Hiệp Quốc, arăng pơih đĭ ai săp ta. Anŭn lĕ jing ñu mơ̆ng kơ ƀing ih dŏ jĕ giăm arăng laih. Mơ̆ng kơ ih pŏk glaĭ ƀing Việt Nam laih. Samơ̆ mơ̆ng anai anŭn ka ƀu ƀuh ôh mơnuih ñu hiăp kơjăp laih hăng tui Kơk Ksor. Tui kâo ƀuh hŏ. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n jing ñu abih bang kơ ƀing ta lĕ, kâo bơni sosel lĕ. Yua pran jua kơ ƀing ta. Ủng hộ ƀing. Tui anŭn tơmơ̆n kâo kiăng ră ruai ƀiă mơnit mông dơ̆ng. Lu mơnuih tơña kơ kâo. Hlơi ih kiaŏ tui, đảng phái pă ih kiaŏ tui. Samơ̆ kơ mông anai kâo dŏ tŏng yŏng mĕt wa. Yua ană ƀôn sang đôč yơh. Ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ñu anŭn khua ƀai tui ñu nao lĕ anŭn, khua ƀai tui nao anŭn, sô kâo mă hiăp sat kơ abih bang ƀing ih. Yua dah anŭn, tơdah wa Y Duen tui, čar anŭn mơ̆n wa ñu kiăng mă wa. Tơdah wa Ê Rông tui, čar anŭn mơ̆n wa ñu kiăng mă wa. Tơdah lĕ Ama Čăm tui, wa Ama Čăm tui, čar anŭn mơ̆n kiăng mă wa. Tơdah lĕ sang pô ană čư̆, ană mă, ơi Ama Thom, čar anŭn mơ̆n ñu kiăng mă wa. Ƀiădah pô pơkŏn pơkŏn, kar kaĭ mơ̆n sĕ mơ̆ ayŏng adơi. Kâo lĕ kâo hmâo hil klah kơnung pha djuai pô anai ôh. Samơ̆ tơlơi čang rơmang kơ kâo lĕ, blan 10 anai lĕ, kâo kiăng rơmang kơ ƀing ih. Pơplih ƀiă pran jua, lĕ hiư̆m pă, ƀiădah thun pơanăp dơ̆ng ta mă bruă. Yơh, yơh. Kơtang hloh dơ̆ng. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ kâo. Kâo ƀu kiăng kơ mơnơ̆ng kĕt. Laih anŭn wơ̆t mơsĕ mơ̆n. Tơdah ƀing ih dŏ pơ čar Mi, ană ƀôn sang ta hiăp wơ̆t ba hă djơ̆ anăn kơ ƀing ih, ană rơngot hning kơ tơlơi anŭn. Yua dah kơ tơlơi anŭn lĕ, ană ƀôn sang ñu ôh ôl ñu dŏ lăm tơlơi tơnap tap, ƀlŏng pơngăt rơngot hning. Yua kơ tŭ tơlơi tơnap tap sang krư̆ sang mơnă, ƀu djơ̆ kơ bruă pô hlơi ôh. Bruă ƀing mơmĭt trŭn nao, hlăk kơ dŏ pơ čar Việt Nam. Tơdah ƀing gơ̆ pơt ba ha djơ̆ anăn ƀing ih mơ̆n, ƀu tơhmâo soh ôh tui kâo mĭn. Tơdah Yuan lĕ anŭn ƀu hmâo apui hiư̆m tơhmâo sat. Tơdah ƀing ih ƀu iâu trŭn ôh pơ čar Việt Nam hiư̆m ñu tơhmâo ur krao. Djơ̆ mơ̆n. Tui kâo mĭn, kâo mĭn djơ̆ kâo mĭn. Samơ̆ ƀing ih dơ̆ng dŏ Việt Nam, tơdah dŏ pơ čar Mi, tơdah lĕ arăng pơt ba ha djơ̆ lĕ. Ti kiện. Lĕ mă rup anŭn ti kiện. Lĕ anŭn kiaŏ tui luật kơmlai Mi. Tơdah ƀing ih kiaŏ tui kơmlai Mi, luật Mi anŭn yua hơget ih iâu lĕ ană ƀôn sang ur krao. Yua hơget ƀing ih kiăng pơ ană ƀôn sang djai brơi kơ bruă kơ ta. Tui anŭn mơ̆n. Tơdah lĕ ƀing ih kiăng kiăng kơ ană ƀôn sang kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀu mă bruă sĭt ôh. Ƀing ih plư, ƀing ih ƀlŏr kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih kiăng ană ƀôn sang djai brơi kơ ƀing ih, ƀing ih ngă khua rĕč yơh. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo bơni kơ pơjưh, lĕ kơ tơlơi pơhiăp kâo, lĕ kiăng hơget dơ̆ng ƀing ñu tơña lĕ kâo či ră ruai. Ok, bơni ih lu hmâo 26 mơnit, dua yang tơlơi lĕ, hmâo mơnit mông dơ̆ng tơlơi lĕ, dua riêng đah lu lŏn anh tŭ cập nhật thông tin anai, pơhil tơlơi phrâo anai nanao. Ană ƀôn sang ta tơlơi čang, ta tơlơi tơña, tơña hiư̆m pă lĕ, đa tơña ta pôl hlơi kơtang, pôl hlơi kơtang, ta lŏ pih păng tơlơi kơtang ană ƀôn sang ñu ƀuh. Djơ̆ lĕ. Lĕ tơlơi tui hăng tơlơi keh kal yua rơnŭk anai thai ƀuh 4.0 anai lĕ. Ñu hmâo rup. Hmâo video arăng pul anai kah ta ƀuh yơh, ƀuh ƀai quan tâm. Lĕ mơ̆ng trang mạng xã hội hăng hăng Face hăng anai ta lăng hăng anai dơ̆ng hiư̆m pă. Pă kơ klai kơ đảng cộng sản Việt Nam. Đảng ƀai kơ tơpul ƀai ñu hil ta ƀuh yơh. Wơ̆t kâo wơ̆t ih pih păng ta ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ pih păng ayŏng adơi plơi pla ta ñu sa đôč. Tơlơi lu tơpul ta ta ƀu hmâo soh ôh. Soh ta ñu ƀu thâo lŏ gŭ ta ta ñu anŭn ñu soh. Anŭn ñu soh. Anŭn mĕt wa, anai hlăm čih mông Jrai New Free, bơni pih păng ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ sang, hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀai mơđung đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Bơni ƀôn sang. Ok.